Ini mau buatkan kakak Jidan obat radang tenggorokan. Ada jahe, kunyit, bawang putih, sama madu. Pertama-tama ini bawang merah, bawang putihnya, kunyitnya, jahe. Kita mau rebus dulu. Ini sudah saya cuci ya tadi. Habis dikupas itu dicuci. Masukkan di panci dan kasih air 1 gelas. Rebus dulu sampai mendidih. Setelah itu kalau sudah mau diminum baru tambahkan madu. Ini bikinkan kakak Jidan karena mandelnya kumat. Nah, ini tips alami untuk radang tenggorokan sama batuk-batuk. Obat alami. Semoga bermanfaat.